Hai jolok bai tong bai khanglo joto kaham khe tongno hinwi. Gang hai 1 week, ek sapta ni yagulo tini vlog khai tongo. Hwnkhe tini vlog hwnkhe to mane phung theke start khaini hwnmani. Time kwrwi pura sapung ta kha lai thang khe thai manliya. Bo rubber rakha hwnkhe seat pherkha hwnkhe oko jut pungkha galo galo kha ya kheno haino oko sapung hai khe kati thangkha miya bo khaina man khaijakya hwnkhe tini oi tang kok tang khaisino. Tang khai, hi hindi. Hi bye. Hello guys ni. Hi guys. Tabuk hai hai kam se tongkho. Seat rok kisa rojanai, phari. Ronai phari, seat rok legena. Hwnkhe no tabuk seat rogani aro. Oro badminton thwnglaima jaga lamjak. Ekor ko karo ya. Are kuri seat ron sar. Mo kaisa no. Ko 600 gram rok torwngnai jar se hilik hilik rwja rwja. Hai rok ari. So guys, takoi seat rok royakoi oro baksa rikha tei hawa ribaikha. Hwnkhe abo ang nokno nogo phunukma tam khai rwphaibaikha. Nari oro hapma lama theke rong rwphaibai manwi ligala ekong kwrwikha oro ulta pulta. Saka o sobai se rok boksa rwbaikha. Hey, ulta pulta nungwi se manwi jaga kwrwikha. Hwnkhe mono thik khaina hinwi tongo. Hwnkhe nai naite nokno tabuk, tabuk to norbai maya. Hwnkhe khwna rok nasinai tongo, khwna theke laijeng tehe rwui, tehe kaham khe sarok rwsini tei o bisina tongmani abo to. Abo chwla khaita hai khe swnamjak. Eko kadui hwnkhe aro table rwi light rwsini tei. Naitongni nokno abo phunukgwno. Tabuk khlaimale tabuk belai sal thangkha eko. Prai 4ta tamnai tongkha. Tabuk to masing saija diba. Hwnkhe dotino eko hor wngla. Tabuk beraigwnai hwnkhe hor wngkhe badminton thwngma thangnai hwnkhe nokno thwngma rok phunukgwno. Naitongdi. Kaisa naide manwi. Tam swnamwi ano tam sawi kwrwi. Bebak pura handmade mang. Tam. So guys, hwnkhe tabuk samro sokphaikhe nokno phunukgwno. Sabo, hoi, hai de. Sabir boss bai. Ni bung sade? Ani bung da? Ani bung ba. Duir kobo. Pusui puspata. Sab saha. Bek sab jang sabo. Ajin yak lo vlog o. Bek bai jang sagade. Oko hamjak kai tongo yo. Ya. O jagan tano, ang nogon tano. Ma, kok na. Kaya ka nugya ta. Hai se. Hai je bal khobang ya rogo. Tini hai sawi yo. Background bing khe ni birthday ni banner. Tam vlog rok khali ra sagade. Bo sat. Phone nosto, dadi no video call khai mi stress full thango, ahon bagai khai mi ya. Ai ken bo ano satro waisa comment o khai man norok nuk khna baksa je nungnai khe ka songbai basa short film khai di boroni ring phoro phaya. Oko khai do, an time kwrwi bwla, tang hiya ni takalai board exam. Sini pre-board se dui bar wngo, dui bar, dui. Hwnkhe tabuk khe aro srapsa berai yakui thanai, hwnkhe badminton khe thwngnai, hwnkhe nokno badminton. Nang sabaila je 10 by 12 do, kun phano rest kwrwi, tabuk iko, Taklai, bwswk ma rok narwkna thangkha de. Bwswk person. Taklai. Bwswk person twi rok. Tamo sanai 16 above uansugo do. Hai phano. Pura 90 narwknai bo 90 taklai. Narwk tei ba nangjak tei ba na. Ma bo sa da bo. Aske pori o sabong hobong pura haino phaikhe khe bongni phaikhe khe no boi naklaijak. Ta dwar khe sao last. Ang boi pori nukya. Tusa pati ki. Chero khiklai tongkha. आप तो पागल है, आप तो पागल है। ये कौन सा पागल है बे? आप तो पागल है। आपके पास कौन सा रोग है? Mary. Ang nono sanai mani sai maliya do. पागल है। O ma, abo tamjak niro na. Hake dai rwjak nai ang bai dai bidi tai ja he da. Nugwi mankha na tamo ba. Hei. Every class ni borok rok no uansuk di, jephuru leisure ni dino, mane ang fail wngnai ta uansuk hinkhe. Fail wng thanai. Mane uansuk di, bwkhao kaisa belief tong di, mane. Ai sobwi do, soi jai rokma sao, no, sara ko sari. Pass wngnai hinwi uansuk di, bwkhao hwnkhe pass wng thango, mane. Tak tam sanai baksa je fail o fail nongnai baksa bo hamya ta uansuk ta kaham uansuk kaham pass. Guys, norok khwnai ma khna. Go sing yang mayon khuktwi. Sing Bai, nwng bai khe dara nwng lai do, abo reason kwbangma tongo, nwng sajaknai ya. Hwnkhe bini khuktwi bo tamo kok rok kwchar kha, tei bini dream rok je samani sai khna rwkha na. Hwnkhe tabuk thangsinai bo chwngno bwsai tuition thangnai bwlai sini ang. Ai siyang tei hwnkhe ang bai thangsinai chwng. So guys, nani gunda hwnkhe to tabuk thumjak. Hai khe tuition thana bo. Pura black bamba. Guys, chwng tak bor thanai tong sala. Nwng sadi, ang tak bor thanai tong. Nwng se vlog hai tak sana ba ha. Ang tak tuition thanai tongo, hwnkhe norok bono subscribe khai rwbai di. Ang abo ani WhatsApp ni borok no se sai tongo do, andra gundra ni bagwi kolai di ma tongo. Buko. He? So guys, yang ka. Oi. Ang klai khe. Tao sep khe. Wah, ba. Tharbaje. Chibuk nai, chibuk nai, bang jar tang tong bai khe tong. Thakani lai jare. Ayo, yang ganai ko. Ko. Oh. Laji, laji, laji. Laji. Oh, thangla sa to yang nani ya. Oi. Aduh, hai. Mo. Tu asi puro romwi romwi paikhe. Ang butham TikTok ba. So guys, hwnkhe tabuk khe hor bo wngkha. Mane sanja wngkha ta hor to wngya. Kolom somoi khe mom swk rogo hor se wngya ta. Tabuk light duita gwnang gwnang. Bang bang tong hwnkhe khwna mo tei modify wngnai. Tini hai light simi ko thepre khe mo huklai hwnkhe. Light gwnang gwnang nini rok aswk pila lang tong. Nor kuna wngwi. Hwnkhe kolom somoi kom swk rogo hor se wngya. Tabuk kisa bedroom thwngwi nai. Kongrai samsui ko ang. Haikhe to sawnai. Hwnkhe naitongni sob sob thwng phunukgano. Borok to kwrwi aro kagas nokla o thwnglai thang kisa. Hor ko somoi khaisi raijak rok naitong tak thani mal. So guys, iko tabuk khe juta rok kaina kha. Racket go dam kwrwi omo haino thwngo. Kheto kheto aro, oro kaka song nogo thwnglaini swngo je video khailaimani kaka song nogo. So guys, tabuk finally sokbai laikha kaka song nogo no. Light tinta tinta thepalaijak. Pila lang tong. Ma, ma sokbaijak mano hari. Hai ngari ba mongo. Hai ngari. Hai. Thik ase ta ha. Busy pho. Ya sudo ta pula kaka mai le gerun. Mai le balok lai khe ba. Kaka ba hai ne. Hai. Khela, khela, ma thong khela, chwng daily horo khe samung pailaiya. Samung pailaiya. Ma samung pailaiya, thangmani no. Rang khela choli ro. Choli o. Tini choli nai tobo khela. Kaka to akhino ani ta home vlog rogo nujai balok kha, hwnkhe tini no ai aswk din yagulo, hwnkhe hai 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 tai malai wngwi no nukjaklai maya, hwnkhe short film rok to ta try khaidi sinai, dotino khwnani. Abro ki koyek din busy wng tongkha, hwnkhe exam rok bagwi. Tin char din rok khe khlaina ta, wngbo. Go. Badminton thwngma jasa dua la tong sing khe chwng daily. Bo beng ba. Oh. Tabuk chwla to thwnglai gana khe norok thwngma rok nai tong ta. So guys, tabuk khe finally ko badminton thwng kha. Lengkha mar kheno charge kwrwi kha. Switch off wngnai tongo. Switch off wngya kho. Khe, 25 rok tong khna. Khe nai ba handa. Pura jadu ma yaro. Blue ko, sky blue color. Jacket hwnkhe jeng kha ta. Hai sweater, abo hwnkhe no hoodie hwnkhe no. Ta manwi rok kisa norjema nagina, room ni hwnkhe naitong. Welcome back my new vlog. Yo, yo, yo. Ekore, tini pura, pura bike, pura 15 jon lai lai khe phailai mani. Masa. Ah, bai, ta kumo, GT bai ko na rasa dam te, ai City dang, oi City. Abai tore re. Thabor no chalo to nugi sing no. So guys, ko an help khaini masa phaiga. Mane bo gini gini khe. Tamo horon hai koyekta mane thik khai lagi no belai marang tong hobo. Light na bang bang khari khoro. Goro table or bera nai hacha. So guys, bwtang mane kisa no lai sini ta. Ko nai tong di. Hwnkhe video to belai khai, amo khe khai norwi thangkhe belai logwi thanai, bagwi kisa video fast khai manai, abo nai tongkha. Kung kaisa kok sanda. Tam sa tong sai, tai lama yang asuk tongo. Sipai bwsamari. Sipai bwsamari mane? Tam reason sa ta bo. Tam jan semi hera. Omo choli ke choli kan pura. Omo pura live singke. Nor de tabo ko oro manwi to baksa nor de gra kha. Hwnkhe tabo les bai le jagra tei khua po boi. Kumphan no ya khoro guna khlo kha oro manwi khe nor de gra. Tabo tei khali ne ko nai tong di. So guys, ko kolomani, ko kukkung mana lagi bo, kolte jaga sundar kotorma. Tamo order kwrwi hai thaka phalang phalang wngwi. Tongkho bisina tuknai. Hwnkhe omo, omo no rohornai table je hinwi. So guys, bo senior toro book khijak modify, modify hinwi mane kisa nok thansa tongna sini. Light rok o aro kaisa tongo hai phano aro rikha senior thago phone kori tongo. Go senior pura book khibi khe omo to alai komo khimani do. Ophano omorok bwsa naile aro senior pura nok thubala ma yang tongo yang tongo gorok o. Yo, pore sini haba mangsi oro. Akhe, romkha chwng kwkhwi chikon ta siri rwbai khe thangsi tongmani. Khe omono sajwk ni bwsle, sajwk mani bwsle modify khainai nok tin rok yang samung tin se. Khe, abo oro haino je khlai mamani kisa khlaina nai. O, ang to video edit khainai rok oro thujak o khe. Bo video edit khainai rok oro khaio, oro asugwi table kwnwi kwnwi tongo. Jangmani tabuk khwna oro ha thepinai, bo gana gana phone kwbala. Oro ha ma thepai phinai, ha kwchak theu salo. Khwna hwnkhe yang thenai ta. Hwnkhe tabuk ang to swijak-mani hwnkhe pharnorwi table sima jai berai ganai. Tabo table oro beranai jo, oro berai light kisa sukla o nai ta. Hwnkhe yang phungla sini o je ko. Frame rok hwnkhe o jaga ri, oro wngkha ta oro. Borai sinai. Oro bo baksa oro bo thani. Nai tongdi. Pharai, pharai je ma. So guys, hingke tao khe manwi akhini norbai kha. Go. Nang tabuk ukuluk camera tei phunukgo nw bwswk norbai kha. Go. Khana mo hai hai tabuk kari bai phinai. Go. O lepha phinai bwla hingke tini hin berai rwgwi chap to. Omo nukha chang bwkha swrango video khainani. Omo. Omo khai simple. Omo pura tam sana class 8 o swnamani. Tak pura 11 class painai tongkha nai hingke class ang 8 o swnam hingke 9, 10, 11 pura 3-4 bosor wng tongkha bo. So guys, hingke tabuk khe kamrok akhorok pai mairok kisa chaui. Ko prai 9ta, 9:30 tam thang tabuk to. Hingke samung khaimung no ko sorry awi leng thangkha. Hingke bisi kok saya kwrwi. Ko tamo thujinai ta hor wngkha ba. Hingke tai sita masing hoi ro dosni horongo. Hingke khwna phungo haini ma lipnai. Hingke jotono good night. So guys, hingke tabuk khe go bachaui mwkhang rok sui tang mai kisa chanai. Go mui mungsa se. Hingke tabuk mai rok chakna se bag rok nukma hwnwi kisik. Yang khe guitar khaisiri kha hingke yang ta. Go thokti mungsa hingke yang kurkuri kisa rwi nakhai chana hwnwi. Bo ani keyboard oro berai nakha din yagulo. Ang swkang rogo khe tisai tono. Tini kari naphikha ta. Oro khe gori thepai nakha abo se arang khuluk tongma se oro thepano se kwlai kagwi. Khe mairok chaganai, mairok chabai norok bai hai malai phano ta. So guys, tabuk sal thangkha hingke kwgwi bai mai masa tongo. Hingke bazar thanglai kheno project bagwi xerox paper paijaknai. Hingke tabuk norokno bor thang phunukgano. Simpara ni chomni gono thanglainai. Aro xerox paper kisa paiman haganai de. English ni project khaijaknai. Oh, ang yang sak din tongo na. Ko. Bini bo ko camera sokbaijak bo vlog khaino. Nong na phuru reveal khaino bini vlog channel bahai. Nong nok kwtal ring hadi. Mosan nok kwtal sagadi. ये मेरे घर है। ये कहाँ पर आपका रूम होगा शायद? किधर? ये वाला? Right side. Oh. उन दोनों बहुत मैंने। हाँ? Very, very. क्या very, very? हाँ, very, very. हाँ। तो ये देखो, मेरा बहन का क्या बोलो, उसको जैकेट नहीं बोलूंगा। स्वेटर। कौन सा स्वेटर है बे? कुत्ते के बाल जैसा लग रहा है ये तो, है ना? शायद ऐसा ही लग रहा है। हाँ। देखना यहाँ जरा पीछे मुड़ के। क्या बोला? वो ने बहुत इमोशनल। बहुत हंस रहे हैं वो। दोस्तों, आप लोग ही बताओ, मैं शायद हिंदी से ही ब्लॉग करूँ या फिर कॉकबोरोक से ही, लेकिन मैं तो हिंदी नहीं आते हैं, फिर भी मैं हिंदी से ही ब्लॉग करना चाहते हैं, ताकि मेरा वीडियो ज़्यादा और भी व्यूज़ आए और तिपरासा लोग भी देख सको और ऑल इंडिया, अभी तो ऑल इंडिया तो नहीं देखूँगा, फिर भी मेरा मन है मैं हिंदी से करने, तो बाद में करूँगी, अब तो कॉकबोरोक से करूँगी। मैं भी हिंदी अच्छे से नहीं बोल पाती है ना, इसलिए जब मैं हिंदी और भी अच्छा इंग्लिश बोल पाती हूँ, तब मैं हिंदी से, ये मुझे देखकर हंस रहे हैं। देखना ज़रा यहाँ, ये मुझे बेंगाई कर, अगुई, नहीं, मुझे हंस रहे हैं। हाँ, हाँ। मैंने तुमसे इंसल्ट कर दिया। ये कौन सा इंसल्ट कर है? Eh, khaliya. Hingke naitongdi ta bazar thanglaiganai. O, yang sunset na bwswk kaham khe kaho. Tal pora. Biyang khe hi tar kwnwi ni kwnwi khe jatwi. Football hai nokla. Ko sasta vlogger. Sini yang te masa vlogger. Eko yang ko. Saise vlog khai tong, vlog saimya tok khai tong. Re ko laha da gari. Kwrwng se bo, nahade. Ano sagwi tam. Guys, tao khe finally Chomnik bazar sokphai kha. Xerox paper nalaigana, call ma tongo. Kaisa no phal. कैसे मना करूं? अगर रोहित So guys, hingke tao khe sini Chomnik ni thik o bazar khe nukjaro misti dogano, misti salai hinwi. Cigarette bo chalainai. Yang ko seat gananya. Bo tini si ano phai onek help khai phaija. Ano bo seat rok rojak phai phai. Oh, black color to bisa. Asa asa. Black color de na. Go sa ya ko thanglai jin ta chwng aro xerox paper rok to pai pai kha, chini pai phai lama bla. Ye dekho. Asi tini pore ani best friend ano kisa rok kha. Tam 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 saga de. Ah, sara ra sare. Asi tini pore ani best friend ano kisa. Tini si best friend ma khana o. Dekho ba. Kha bai kha hanya. Tini phiro sar mantan. Sai be phone na si bo sak khe. Basa basa, sana rok tamo sukbai tong phal. Bar pa rok tong na basa. Ang emne ang misi semne ang ni. Asa rok ta. Hekka kema ko tong na. Guys, ini video belai long thangkha. Hingke ini video no mwthak lasinai. Tei next vlog ma rikhnai tamo video no tamo like khe di. Tei kwtal no khe subscribe khe ta khokdi. Tamo no next vlog ma hingke kisa kok jani sini besi. Kisa de last de. Sam kok jani de o. Ang jini kwtwi manna mai belai tongthokha. Guys, norok bono support khaidi. Asa.